قل هو الله أحد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه أما بعد Pamodi ki musulmanus ta txoma Dios Allah? Nhos ten ki sabe ma Allah é un nómi úniku ki bu ka pode poi na fórma plural au feminina. I si orijen é al-Ilah, ker dizer o ser adoradu, i otu algen ta fla divindadi au Dios. Língua árabi é un língua semita i na língua ibraika, ki é irma di língua árabi pamodi é un língua semita tanbê i é língua di judeus, ta fladu Eloha. I na língua aramaika, ki é un otu irma di língua árabi i ki éra língua di Jizus, alaihi salam, ta fladu Elah. Nton dja nhos odja modi ki nómi di Dios ta parse entri kes três línguas. Na língua árabi ta fladu Ilah, na língua ibraika ta fladu Eloha i na língua aramaika ta fladu Elah. Árabis, un bês di es txoma Dios Ilah, es txoma-l Allah, pa diferensia-l di kes otus divindadis, pamodi Ilah, ki é Dios, é un nómi komun ki tudu algen ta uza pa se própria divindadi, mas Allah é un nómi úniku ki ta reprizenta u úniku Dios, kel ki kria tudu i ki merese adorason. É pur isu ki musulmanus ta fla Allah óras ki es ta fala di Kriador i Sinhor di izisténsia. I kel-li ta inxina nhos ma palabra Allah é ka Pruféta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ki inventa-l. I é pur isu ki na Bíblia árabi nhos ta atxa ma Dios, u Pai, ta fladu Allah. Hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.